Bonjour et soyez les bienvenus. Les homophones. En français, il y a beaucoup d'homophones. Aujourd'hui, nous allons voir quelques homophones grammaticaux qui sont le plus importants et ceux qui posent le plus de problèmes. Alors, je donne la définition des homophones. On appelle homophones les mots qui se prononcent de façon identique, mais ne s'écrivent pas de la même façon. Quand ces mots n'appartiennent pas à la même catégorie grammaticale, on les appelle les homophones grammaticaux. Aujourd'hui, nous allons voir les homophones, son et son. S-O-N et S-O-N-T. S-O-N est un article possessif masculin singulier. Il est employé pour désigner le rapport d'appartenance entre un élément à la troisième personne du singulier et objet, une idée, un sentiment. Exemple, elle ouvre son sac. يعني son هذه تاع SON هي عبارة عن ضمير للملكية نستعمله مع الضمير الثالث للغائب يعني اللي هي il أو elle عندما ننسب إليه شيئا ما أو فكرة أو إحساس. المثال هي فتحت حقيبتها. son sac. son هذا هو عبارة عن حرف الهاء ضمير الملكية. Alors pour vous assurer qu'il s'agit bien du déterminant, vous pouvez remplacer son par mon ou par ton dans une phrase. Si le sens demeure le même, donc vous avez le bon son. Exemple, pour son anniversaire, la petite Camélia a reçu une poupée aux longues nattes dorées. هنا son anniversaire يعني في عيد ميلادها. نروح نشوفوا الثاني اللي هو SONT وكيفاش نفرقوا بين SON et SONT. هنا ماشي sur le plan oral puisque le plan oral ما كاينش différence. Se prononce de la même manière. هنا في l'écriture باش ما نغلطوش واش نكتبوا SON ولا SONT لازم نميزوا بيناتهم. SONT هذه il s'agit du verbe être conjugué au présent de l'indicatif à la troisième personne du pluriel. يعني هو الفعل يكون être مصرف في الحاضر مع ضمير الجمع اللي هو il ولا elle. نعطيكم مثال. Les deux amis Linda et Feriel sont fiers d'avoir complété leurs travaux scolaires. يعني فريال وصديقتها ليندا راهم فرحانين. sont. هنا نعطيكم une astuce. Vous pouvez remplacer sont هذه par être à l'imparfait يعني était. Dans une phrase, si le sens est maintenu, c'est bien du verbe être dont vous avez besoin. Alors هنا رايحين نبدلوا son نعوضها بإيتي. نشوف الجملة إذا لقينا الجملة لم يتغير المعنى تاعها إذا رايحة نكتب SONT. إذا كان تغير ما نكتبش SONT نكتب son اللي هي الثانية اللي هي SON. نشوفوا الأمثلة اللي في الكتاب صفحة 137 باش ندعموا الفكرة أكثر. Alors عندنا je complète avec son ou son أكمل ب son أو son. احنا متفقين أننا لازم نعرفوا ما معنى son ل ONT وما معنى son ل SON. Pardon. SONT هي عبارة عن l'auxiliaire être conjugué au présent à la troisième personne du pluriel. وهذه SON هي ضمير الملكية. كي نتكلموا على شيء ولا على مشاعر ولا على أفكار تنتمي إلى شخص ما نقولوا son ضمير الملكية. عائشة et أحمد
des orphelins. عائشة وأحمد هما يتامى. إذن هنا رانا نعرفوا وأصلا نشوفوا الجملة عندنا عائشة إي أحمد هذا سي لو سوجي. دونك واش يخصنا لو فيرب. On va mettre le verbe اللي هو sont. S-O-N-T. Aïcha et Ahmed sont des orphelins. Le bédouin se déplaçait toujours avec chameau. هنا القروي يتنقل ولا البدوي يتنقل دائما بجماله. إذا هنا نتكلموا على لو شامو جاءت في آخر الجملة. إذا هنا راهي ملكية نستعمل S-O-N. وكما قلنا نقدروا نغيروا S-O-N ونشوف مع مون ولا طون. إذا نجحت الجملة وأبقت على نفس المعنى حين نحطوا هذه. إذا كان لم تصلح نحطوا صون تانية. هنا نقولوا mon chameau, ton chameau, son chameau. Donc S-O-N. Troisième phrase. La vieille bergère et fils restés à la maison. La vieille bergère et son fils S-O-N. ملكية ابنها الراعية الكبيرة في السن وابنها. Rester, c'est un verbe. هذا c'est le participe passé تاع le verbe rester. Rester من المجموعة اللي تتصرف مع être. Donc رايحة نحط le verbe être au présent. Sont restés à la maison. Les légendes des histoires merveilleuses et extraordinaires. الأساطير قصص رائعة وممتعة. Donc هنا رانا نعرفوا في les légendes رايحة نستعمل le verbe, l'auxiliaire être au présent. حطوا sont. Les légendes راهي في الجمع. Donc نحطوا S-O-N-T. Fourard a donné un jour à ami يناير. فوغار يعني شهر فبراير أعطى يوما لصديقه يناير. دونك هنا صديقه هو حرف الها. إذن أضع S-O-N. كما نقدروا نعوضوا صون هذه بمون أو طون. mon ami, ton ami, son ami. نتمنى الشرح يكون واضح. Merci pour votre soutien indispensable, les likes ou pouces vers le haut, partage, commentaires, abonnement sur ma chaîne YouTube. Au revoir.